Jeszcze w tym roku powróci film, na który wielu czekało od lat. Klub Filmu Niezależnego z dumą ogłasza rozpoczęcie prac nad trzecią częścią kultowego śląskiego filmu Byzuch. Po 16 latach od premiery drugiej części ponownie wracamy do świata pełnego śląskiego humoru, nostalgii i historii bliskich każdemu, kto kocha Śląsk i jego wyjątkowy klimat. Nowa odsłona filmu, podobnie jak nasza działalność i materiały publikowane na Facebooku, będzie oparta na sentymencie do dawnych czasów oraz miłości do śląskiej tradycji i ludzi, którzy ją tworzą. Choć wielu aktorów znanych z naszych wcześniejszych produkcji nie ma już dziś z nami, dołożymy wszelkich starań, aby zachować ducha tamtych filmów i stworzyć kontynuację godną swoich poprzedników. Panie, co pan tu robi? W nowym Byzuchu ponownie zobaczymy znanych i lubianych bohaterów z wcześniejszych części. W filmie pojawią się również popularni śląscy artyści i goście specjalni. No cześć kochani i nawet mnie tam będziecie oglądać, w jednej z głównych ról, obserwujcie, będę informować na bieżąco. Pozdrawiam. Jednak na razie nie zdradzamy więcej szczegółów. Dobra, dziękuję. A czy powrócą także niezapomniany ojciec Maryjan i jego burmistrzy, czyli Grzegorz Stasiak i Piotr Mitko? O tym dowiecie się już niebawem. Śledźcie nasze profile społecznościowe, to właśnie tam będziemy publikować najnowsze informacje oraz materiały z przygotowań do filmu. Też się na mnie gapi. Akcja. Halo, Fuzi? Jeszcze raz. Ale to ona powiedzieć, że Andrzej, albo co? Pierwsze zdjęcia planujemy rozpocząć już w wakacje. Byzuch wraca i wszystko wskazuje na to, że będzie to powrót, którego Śląsk długo nie zapomni. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.